Mathéo Radio présente À haute voix la lecture intégrale des œuvres spirituelles majeures. Aujourd'hui, La Divine Comédie de Dante Alighieri. Chant 8e. Le monde, en son péril, croyait que la belle Cypris, tournant dans le 3e épicycle, inspirait le fol amour. Ce pourquoi non seulement lui offraient des sacrifices et des hymnes votifs les peuples antiques dans leur antique erreur, mais ils honoraient aussi Dionée et Cupidon, celle-là comme sa mère, celui-ci comme son fils, et ils disaient qu'il s'assit dans le giron de Didon. Et de celle par qui je commence, ils tiraient le nom de l'étoile que, tantôt devant, tantôt derrière, avec amour regarde le soleil. Je ne m'aperçus point que j'y montais, mais me rendis certain d'y être madame, que je vis devenir plus belle. Et comme dans la flamme se voit une étincelle, et comme dans une voix se discerne une voix, lorsque l'une est fixe et que l'autre va et revient, je vis dans cette lumière d'autres lumières se mouvoir en rond, courant plus ou moins vite, selon, je crois, la mesure de leurs visions éternelles. D'une froide nuée, jamais ne descendirent, visibles ou non, des vents si rapides, qu'ils ne parussent empêchés et lents à qui eût vu ces divines lumières venir à nous, en quittant le cercle dont le mouvement commence dans les hauts séraphins. Et derrière ceux qui le plus en avant apparurent, résonnait Hosanna, tellement que jamais depuis je ne fus sans désir de l'entendre encore. Ensuite, un d'eux s'approcha plus de nous, et seul commença. Tous, nous sommes prêts à ce que tu disposes de nous à ton plaisir. Dans un même cercle, d'une même vitesse et d'une même soif, nous tournons avec les princes célestes à qui jadis tu as dit « esprits intelligents » qui mouvait le 3e ciel, et d'amour nous sommes si remplis que pour te plaire, un peu de repos ne nous sera pas moins doux. Après qu'avec respect mes yeux se furent élevés sur madame, et qu'elle les eut rendus certains de son consentement, ils se retournèrent vers la lumière qui avait tant promis, et « Dis, qui es-tu » fut ma voix empreinte de grande affection. Oh, combien la vis-je se dilater et resplendir plus par l'allégresse nouvelle qui, lorsque je parlais, accrut ses allégresses. Ainsi rayonnante, elle me dit « Le monde jadis m'eut un peu de temps, et si plus j'y étais demeuré, beaucoup de mal adviendra qui ne serait point advenu. À toi me sceller la joie, qui, rayonnant autour de moi, me cache comme l'animal enveloppé de sa soie. Beaucoup tu m'as aimé, et avec grande raison, car si en bas j'étais resté, je t'aurais de mon amour montré plus que les feuilles. Cette rive gauche que lave le Rhône, après s'être mêlée avec la Sorgue, m'attendait dans le temps pour son seigneur, et cette corne de l'Ausonie, où s'élèvent les villes de Bari, de Gaète, de Crotone, et d'où le Tronto et le Verdé vont se dégorger dans la mer. Déjà sur mon front brillait la couronne de cette terre que le Danube arrose après avoir abandonné les rives tudesques. Et la belle Trinacrie, qu'entre Pachino et Pelloro, au-dessus du golfe que tourmente principalement l'Eurus, obscurci non Tiphée mais le soufre qui se forme, aurait-elle aussi attendu ses rois, nés par moi de Charles et de Rodolphe, si une mauvaise seigneurie, qui toujours désespère les peuples sujets, n'eût pas poussé Palerme à crier « Meurs, meurs ». Et si mon frère avait cette prévoyance, il fuirait l'avide pauvreté de Catalogne afin de ne pas les offenser, car vraiment est-il besoin de pourvoir, par lui ou par d'autres, à ce que sa barque déjà chargée ne reçoive, je reprends encore, à ce que sa barque déjà chargée ne reçoive pas une nouvelle charge. Son avare nature, issue d'une généreuse, exigerait des ministres qui n'eussent point souci de remplir des coffres. La haute joie, mon Seigneur,
qu'en moi verse ton parler, mais d'autant plus chère que là où tout bien commence et se termine, tu la sens, je crois, comme je la sens. Et cher encore m'est ce que tu me dis, parce que ton regard le découvre en Dieu. Tu m'as fait joyeux, fais aussi, puisqu'en doute m'ont mis tes paroles, qu'il me soit clair comment peut sortir d'une douce semence un fruit amer. Ainsi, moi à lui, et lui à moi, si je peux te montrer le vrai sur ce que tu me demandes, tu auras le visage comme tu as le dos. Le bien qui meut et rend heureux tout le royaume où tu montes, exerce sa providence par une vertu qu'il a mise en ses grands corps. Et non seulement les natures prévues sont dans l'intelligence parfaite de soi, mais elles y sont avec les conditions de leur existence, parce que tout ce que décoche cet arc est disposé pour atteindre une fin prédestinée, comme une flèche dirigée vers son but. Si cela n'était pas, le ciel que tu parcours produirait ses effets de telle sorte qu'il n'offrirait, au lieu d'art, que des ruines. Ce qui ne peut être si les intelligences qui meuvent ces étoiles ne sont défectives, et défective la première qui les a laissées imparfaites. Veux-tu que cette vérité te soit encore plus claire ? Et moi ? Non, car je vois qu'il est impossible que, dans ce qui est de besoin, la nature se fatigue. D'où lui de rechef. Or dis, ne serait-ce pas un mal pour l'homme sur la terre s'il n'était pas citoyen ? Oui, répondis-je, et ici de raison point ne demande. Et peut-il l'être si l'on y vit diversement pour divers offices ? Non, si bien vous enseigne votre maître. Par des déductions, il vint jusqu'ici, puis il ajouta « Donc, il faut que de vos actes les racines soient diverses, par quoi l'un naît Solon, un autre Xerxès, un autre Melchisédek, et un autre celui qui perdit son fils volant à travers les airs. La nature qui, dans son mouvement circulaire, empreint la cire mortelle, accomplit bien son œuvre, mais elle ne distingue point une maison d'une autre. De là il advient qu'Ésaü est par la semence séparé de Jacob, et que d'un père si vil vient Quirinius qu'on le fait descendre de Mars. La nature engendrée suivrait toujours une voie semblable à celle des générateurs s'il ne prévalait point la providence divine. Maintenant, ce qui était derrière toi est devant. Mais pour que tu saches qu'avec toi je me plais, d'un corollaire je veux t'emmanteler. Toujours la nature, si elle trouve la fortune opposée, réussit mal, comme toute autre semence hors de son terrain. Et si en bas le monde observait le fondement que pose la nature et s'y conformait, bons seraient ses habitants. Mais vous mettez en religion tel qui naquit pour ceindre l'épée, et faites un roi de tel qui est propre à prêcher, d'où vos pas sont hors de la route. Chant 9e. Après que ton Charles, belle Clémence, eut éclairci mes doutes, il me raconta les fourberies dont on userait contre ses descendants. Mais il dit « Tais-toi et laisse couler les ans, de sorte que rien ne puis dire, sinon que de justes pleurs suivront les torts à vous faits. » Déjà l'âme de cette lumière sainte s'était tournée vers le soleil, qui la remplit comme le bien qui suffit à tout remplir de soi. Hélas, âmes trompées, folles et impies, qui de ce bien détournez le cœur, dirigeant vos regards sur les choses vaines. Voilà qu'une autre de ces splendeurs s'approcha de moi, montrant par l'éclat qui jaillissait d'elle son envie de me complaire. Les yeux de Béatrice, fixés sur moi comme auparavant, me rendirent certain de son cher assentiment à ce que je souhaitais. Ah, satisfaites promptement mon désir, heureux esprit, dis-je, et donnez-moi la preuve qu'en vous peut se réfléchir ce que je pense. Sur quoi, la lumière qui m'était encore inconnue, des profondeurs où auparavant elle chantait,
vint comme on vient à qui du bien l'on se plaît à faire. Et cette partie de la perverse terre italique, située entre Rialto et les sources de... Je reprends. En cette partie de la perverse terre italique s'élève non très haut une colline d'où descendit jadis une flamèche qui grandement ravagea la contrée. D'une même racine, elle et moi nous naquîmes, on m'appelait Kunitza, et ici je resplendis parce que me vainquit la lumière de cette étoile. Mais joyeusement, je me pardonne la cause de mon sort, et point n'en est de regret, ce qui peut-être étonnera votre vulgaire. De cette brillante et sainte joie de notre ciel, qui est la plus près de moi, une grande renommée est demeurée, et avant qu'elle meure, cette 5e année se quintuplera. Vois si l'homme doit s'efforcer d'exceller afin qu'une autre vie succède à la première. À cela, ne pense guère la tourbe présente qu'enferme l'Adige et le Tagliamento, et si châtiée qu'elle soit, elle ne se repent pas encore. Mais bientôt il arrivera que près du marais, Padoue rougira l'eau qui baigne Vicence à cause de son peuple rebelle au devoir. Et là où le Silé et le Cagnano se rejoignent, telle seigneurie va la tête haute quand déjà sourdit la toile pour le prendre. De son pasteur impie, Feltre aussi pleurera le crime, si horrible que pour un pareil, nul jamais n'entra dans Malta. Large serait la cuve qui recevrait et fatigué qui pèserait once à once le sang ferraret, qui livrera ce prêtre courtois pour montrer mon zèle de parti. Et de tels dons seront conformes aux mœurs du pays. Là-haut sont des miroirs que vous appelez trônes, par lesquels à nos yeux resplendit Dieu qui juge. Ainsi, pour certains, doit être tenu ce que je dis. Lors, il se tut, et parut se tourner vers un autre dans le cœur, où il rentra comme il était auparavant. L'autre joie, qui était déjà connue, à la vue se fit aussi brillante qu'un fin rubis que frappe le soleil. Comme ici d'allégresse, riant devient le visage, ainsi là-haut resplendissant, mais en bas, l'ombre dehors s'assombrit, selon que l'âme est triste. Dieu voit tout, et ta vue plonge en lui, dis-je, esprit heureux, de sorte qu'aucune de ses volontés ne peut être obscure. Pourquoi donc ta voix, qui, toujours mêlée au chant de ces feux pieux, qui de six ailes se font une cellule, ravit le ciel, ne satisfait-elle pas mes désirs? Je n'attendrai point ta demande si je pénétrais en toi comme tu pénètres en moi. La plus grande vallée, commença-t-il alors, où s'épandent les eaux, hors cette mer qui entoure la terre, entre les rivages discordants contre le ciel, tant s'en va, qu'elle fait le méridien de ce qui auparavant était à l'horizon. De cette vallée je fus riverain, entre l'Ebre et la Magra, dont le cours borné sépare le Génovésan de la Toscane. Au même couchant presque, et au même levant sont situées Bougie et la ville d'où je fus, qui du sang des siens jadis attiédit son port. Foule que m'appelait ce peuple, à qui fut connu mon nom, et de moi ce ciel s'empreint comme je le fis de lui, car au déplaisir de Siché et de Créuse, plus que moi ne brûla la fille de Bélus, tant qu'au poil il convint, ni cette Rhodope que trompa Démophon, ni Alcide lorsque Iole fut entré dans son cœur. Ici, cependant, point se repentons, mais on se réjouit, non de la faute qui ne revient dans le souvenir, mais de la puissance qui disposa tout dans sa prévision. Ici, on admire l'art qu'illustre un si grand effet, et l'on discerne le bien en vue duquel le monde d'en haut régit celui d'en bas. Mais pour que pleinement satisfait soit tout désir né dans cette sphère, il faut qu'outre encore je procède. Tu veux savoir qui est dans cette lumière, laquelle, ici près de moi, scintille comme un rayon de soleil dans une eau limpide. Or, sache que de la paix y jouit Rahab, jointe à notre ordre, qui s'empreint d'elle dans son plus haut degré. Dans ce ciel, où l'ombre de votre monde a sa pointe, elle fut enlevée avant aucune des autres âmes pour qui triompha le Christ. Bien convenait-il qu'il la laissât dans quelque ciel comme une palme de la haute victoire qu'il remporta avec l'une et l'autre main,
parce qu'elle favorisa la première gloire de Josué dans la terre sainte, dont le pape peu se souvient. Ta ville, plantée par celui qui le premier apostasia son créateur, et de qui l'envie s'étant propagée, produit et répand la fleur maudite, qui a fourvoyé les brebis et les agneaux, parce que du pasteur elle a fait un loup. Pour elle, l'Évangile et les grands docteurs sont abandonnés, et l'on n'étudie que les seuls décrétales, comme par leur marge on le voit. À cela s'appliquent les papes et les cardinaux, leurs pensées ne vont point à Nazareth, là vers où Gabriel déploya ses ailes. Mais le Vatican, et de Rome les autres lieux élus, qui ont été le cimetière de la milice qui suivit Pierre, seront bientôt délivrés de l'adultère. Chant 10e. La première et ineffable puissance, regardant en son Fils avec l'amour, éternelle spiration de l'un et de l'autre, avec tant d'ordre créa, que tout ce qu'embrasse l'œil ou l'esprit, on ne saurait le contempler sans en jouir. Lève donc, lecteur, avec moi la vue vers les hautes sphères, en ce point où un mouvement heurte l'autre, et là, commence d'admirer l'art de ce maître qui, au-dedans de soi, tant l'aime, que jamais il n'en détache ses regards. Vois comme de ce point s'écarte l'oblique cercle qui porte les planètes, afin de satisfaire au monde qui les appelle. Si leur route point ne s'infléchissait, de la vertu qui est dans le ciel, une grande partie resterait inutile, et presque toute puissance là en bas serait morte. Et si du cercle droit elle s'écartait ou plus ou moins, beaucoup et en haut et en bas en souffrirait l'ordre du monde. Maintenant, lecteur assis sur ton banc, goûte en ta pensée ces premières libations, si tu veux jouir longtemps avant de sentir la fatigue. J'ai servi la table. À toi désormais de te nourrir. Rappelle tout mon soin le sujet dont j'ai charge d'écrire. Le plus grand ministre de la nature, qui de la vertu du ciel empreint le monde, et avec sa lumière nous mesure le temps, jointe à cette partie mémorée plus haut, tournait dans les spires où plutôt se présente chaque heure, et j'étais en lui. Mais du monter je ne m'aperçus, comme avant le premier pensée on s'aperçoit de son venir. Et Béatrice, elle qui du bien au mieux si soudainement transporte, que son acte ne s'épand point dans le temps, combien de soi-même devait-elle être brillante. Ce que contenait le soleil où j'entrais, et ce qui s'y discerne, non par la couleur mais par la lumière, quelque appel que je fisse à l'esprit et à l'art et à l'expérience, je ne le dirai jamais de manière qu'on se l'imaginât. Mais on peut le croire, et que le voir on désire. Et que notre imagination reste au-dessous d'une si grande hauteur, ce n'est merveille, jamais œil n'ayant dépassé le soleil. Telle était là la quatrième famille du haut Père qui toujours la rassasie, montrant comment il spire et engendre. Et Béatrice commença « Rends grâce au soleil des anges, qui dans le soleil sensible t'a élevé par sa grâce. Jamais cœur ne fut si disposé à dévotion, ni si prompt à se porter vers Dieu en toute reconnaissance, qu'à ses paroles je le devins. Et mon amour en lui tout entier s'absorba tellement que Béatrice Et mon amour en lui tout entier s'absorba tellement que Béatrice s'éclipsa dans l'oubli. Loin que cela lui déplut, elle en eut tant de joie que l'éclat de ses yeux riant sur diverses autres choses attira mon esprit uni à Dieu. Je vis plusieurs splendeurs, dont la vive lumière vainquit celle du soleil, faire de nous un centre et de soi une couronne, plus douces encore de voix que brillantes à la vue. Ainsi voyons-nous quelquefois se ceindre la fille de Latone, quand l'air est si humide qu'il retient le fil dont est faite la ceinture. Dans la cour céleste d'où je reviens, se trouvent beaucoup de pierreries si précieuses et si belles qu'on ne peut les sortir du royaume. Et le chant de ces lumières était de celle-là,
qui pas assez ne s'en peine pour voler là-haut, attendent qu'un muet lui en donne des nouvelles. Lorsqu'ainsi, chantant, ces ardents soleils autour de nous eurent tourné 3 fois, comme des étoiles voisines d'un pôle fixe, ils me parurent tels que des dames, qui, suspendant leur danse, silencieuses s'arrêtent pour écouter, jusqu'à ce qu'elles aient accueilli les notes nouvelles. Et au-dedans de l'un d'eux, j'entendis commencer « Lorsque le rayon de la grâce, dont s'allume le véritable amour, et qui croît ensuite en aimant, multiplié en toi tant resplendit, qu'en haut il te guide par cette échelle que sans remonter nul ne descend, qui refuserait à ta soif le vin de sa fiole ne serait pas plus libre que ne l'est l'eau de ne point s'écouler dans la mer. Tu veux savoir de quelle plante se fleurit cette guirlande qui, ravie, entoure la belle dame à qui tu dois la force de monter au ciel. Je fus des agneaux du saint troupeau que Dominique, conduit par un chemin d'où bien l'on engraisse, si ne distrait point les choses vaines. Celui-ci, le plus près de moi, à droite, fut mon frère et mon maître. Il est, lui, Albert de Cologne, et moi, Thomas d'Aquin. Si tu veux connaître tous les autres, que ton regard suive ma parole, tournant au-dessus de cette heureuse couronne. Cette autre flamme rayonne de Gratien, qui fut dans l'un et l'autre droit d'un secours tel qu'on s'en réjouit en paradis. L'autre qui auprès orne notre cœur fut Pierre, qui, comme la pauvre veuve, offrit à la Sainte Église son trésor. La 5e lumière, la plus belle d'entre nous, émane d'un amour que tout le monde en bas est avide d'en savoir nouvelle. Dedans est le haut esprit où fut infuse une science si profonde que si le vrai est vrai, qui tant vit, point ne surgit un second. Auprès, distingue la lumière de ce flambeau qui, en bas dans la chair, vit le plus à fond la nature et le ministère angélique. Dans l'autre petite lumière resplendit ce défenseur des temps chrétiens dont le livre inspira Augustin. Or, si le regard de ton esprit de lumière en lumière nage derrière mes louanges, te reste encore la soif de la 8e. Par la vision de tout bien, dedans jouit l'âme sainte qui manifeste le monde fallacieux à qui bien l'écoute. Le corps dont elle fut chassée gît en bas dans le ciel d'Oro, et elle du martyre et de l'exil vint à cette paix. Vois plus loin flamboyer l'ardente haleine d'Isidore, de Bède et de Richard, qui fut dans ses contemplations plus qu'un homme. Celui-ci de qui ton regard revient à moi est la lumière d'un esprit auquel la mort parut tardive. C'est l'éternelle lumière de Sigier, qui, enseignant dans la rue aux foires, syllogisa des vérités odieuses. Ensuite, comme l'horloge, qui nous appelle à l'heure où l'épouse de Dieu se lève pour chanter les louanges matinales de l'époux qu'elle aime, tire et pousse l'une et l'autre partie, sonnant tin-tin d'un ton si doux que l'esprit bien disposé se dilate d'amour, ainsi vis-je la roue glorieuse se mouvoir et rendre voix à voix avec un accord et une douceur qui ne peuvent être connus que là où la joie se prolonge sans terme. C'était À haute voix, une émission de KTO Radio. Aujourd'hui, La Divine Comédie de Dante Alighieri. Lecture, Fitzgerald Berton. Captation et réalisation, Gustave Schlicht et Thibaut Dagalier. Une émission disponible en podcast sur ktoradio.com et sur l'application KTO Radio.